0563. Okey nyadi diatu kitai deka meda yang berbahagia Dato yang simbolik aaa simbolik peresmian Majlis Negeri Bidai kitai iya deka malu tawak ke kitai tujuh kali. Okey. Okey udah sedia aku deka ngitung. Tujuh kali. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ha, nya iya tepat menyadi. Enda tampat eh. Antai anyuh tumu ke pulai dah lagi. Nyau lalu nyelubeh-lubeh. Okey jadi kena ngepun ke belah kiak tu sapa dulu uhh presiden uhh tuan presiden okey jadi uhh kitai deka meda uhh presiden parti Wacana Sarawak Major Besar Tuan Moses Limai iya dulu uhh mutung piak nya. Sesuai iya berbahagia tu. Bisi sabak dia tu yang gitu. Bukan bukan untuk sekarang untuk Okey biar kita bisi menua dia Assalamualaikum. Enda kitai dicas ngecas. Terus pun enda cukup cas, enda cukup minyak di rindu. Haa.